gari khungsa phaimani yang tei bolero gari yang tei kaisa phaimani on nok khuinai nok pura bai thangkam pura kaham tongmani nok baike phunuga nojga borok masa tongmani phobjagi thikyamu pulia nok phunugranu iko bono nana bursi bono nogo tongmani angaro haja habrak lakha ampura yang tisabela ojga khe boagi tongmani tabo tongo tongta kaham khe nke o gari thutai payment poriwo pura bai bekha yang ti pura bai kha oro thui tongmani phobjagi tiksan bagi engke thikyamu ojga thumani bo thui tongmani tisasidi ikobo thui tongmani atom sayang ti gari phaikya oklukni thutai kya khuka onok wasin soton jagoi nai mo tiksani bagi iko yang ti mon hari tangka kak bai kha asuk soton jagoi thangka bini obo tongmani chamani obo ongka ke yang pura nari bebong kak bai soton jak bai kha ke yang ke nari tikisa tangka bai bai kha mo tikisa kesai tongom tikisa kesai tong chujang do kak bai jak sebele tikisa gangke na binoro phobja kangke na bot thuinani obosuk jorang kha ke je chalok nai rok gari saboni chalok nai koijana kajak yang phachidi pura bai bekha bini songo chaman pura bai bekha yang phadi yang titi sasidi hindi pura mo jaga hangke pungkhire para sipaijala district bai khobjago gabur digana wo mo thik jong para bai gana ke je kanai rogor beung de tongbai acha o kanai rok gangka mo bebong gajak bolero gari bo phunuga no gari ko waingo side tonner kham lama laisenan nei yang ti phaimani chalokni sabong kamo acha bahai ki tam ka sagre do abo mane ang basa khel khaiya bolte nangla khen tongo buskang khe to parang phaika already inga oklong ne o kisa abo nangiri khata taning blanka taning khonta ne khikrok to yang thangka gar kisa nangri khata kisa se nango gangke bahai ki asing nok pura bai mane gari ni engine ni mis mani bile ingkene kisa pon abo kisa jur haike nangu gaun bai kisa 17 jak phakya ukulugo tam mani tong emne khai to kun phan garesi ni current ni samung ni thela tongo kai wa kong ni tongo kenji sanam jak mani asungna tai mal borok kisa tongta khajak nanya o gari ni body ni angle ta kisa kusuk khai tongo o paibri mani abo nangri khata nor tan bagi phaimani yang sing samung tangna phaimani tam sam current ni acha ki nor boj gani kha sengkai mononi dolai district ni bungtam kha ani kha Bishwaram Tripura tam para mon bazan khobjago eco park ni nin para se an parna eco park acha non je side kinar se obor kha kanai non sin sachi da Pradeep Kumar Tripura Maikiri Satripura non para kha joto Bachana Charan para Dumasra Hakotaisa ni Hakotaisa ni acha nor khe joto baksa jota para thanchano ai bung sim sai siding Maikiri Satripura Tripura khub kotin Samit Tripura okay Jongla Tripura bo mungke khana tong sing o puila khana tongman bela ki sai khana sidi Bade Mahan Tripura okay ani bungke Khotindra Tripura jeto borok grunai hini gosibo bahai oborok donorok sabai durkha gari do nangai baikha gotana wa heda ike obukhe tam bahai kinarok busuk jar khoti prondo na hentam tabung malik phaikangka malik ba onok malik borok mimang sangnai ne malik phai tongo acha engka bo sapaike borok malik mimang sangnai ani saka malik jengno to saka norok samung tangsok di ang phai tongo ang snam ri phaini saka norok khe omaki sabai klang thanga gari bai baikha to norok sabai unja nangai baikha ko nangai bai thangmani norok khe sanamna muda musong na musong hakin da klang thana musong tamni sa tan hage klang na sa jeng nos tang jaka jeng snam ri na musong tam musong ya tongnani norok je kai tong phuro obo nangano ba nang sinai kya bathak sidia ba herok salia da sada ya semule su bong tong gai sing je kong khoi ma tong khanang na cheri jai sing joma joto busakang kelai kha ongkolong ni khai nangmani siata
nur kongjak sapro sing kongjak nu sunuk ginang mani nokya sotonjak purung kaki ka sotomjak purung kai bojangni tam phaiga osi haise malia grek sangka ke ke apru je o jaga onko berisi khorok thui tongnai abo ke bahai nu nukur nor apru nuhoria o bera tong ke batang nuhurani nuhoria abo bera tong ke ba oro thuja sing tu saimi abo yang phajin ki sing kok salaisinai o abo je thui tongnai tini ni thuine tongman ta tini da nini last din na tongmani boma hai at nungor thui tong pro boma hai mutil thangjak da muti thangdak je nam khlai tong sanangai nei ba khop chai nei thu dokoi tong dokoi dra chibu okay kai ngari guru phamang bo samia gasai ko je na boi na khem bataba batu je lemen lain tong khem bataja ga ba chen kai bor bathang ma mo no ka ta purna ni na nok sotonjak ge baikro phaipro nang tam hani wansok tong tam ni wansok tong tam ni wasung ne hin tong tam bangla phai je nok bai hin ja wansok tong ni gari ro phai ni bathagu gari bai ro phai hin chai tong saima no gari no ko na ge nang baklai ta khar ka sa bor bathakang ma mo no ka gini ya kera kara ngi sotonjak tong puro asu kok bai puro nang tangi phacha ongkor kharia ma basu at kasecha at ka sesina sasal semaya bai duku da mangka kunjak phana mang khamun ta ini nang si tabuk jara duku da manka kisaba na duku ke mania manli na ini nang ki tak tam nai ni nok do bai thangka tong jane do korikha nang tam nai norok tanga de phita tanga de ke tanga de khang bor tong ni cha non tanga lia bor thang pachine ta thanga ta malia ta ki malia nang bor tong na cha ke ma tong na ta hanya ke khazan thakti buksang bo ojgan tongo bini nok te kirei obon bini thumani omon bini samani pura bini nok bai thangka engke borok bu snamri na gocho engke malik bu phai tongo gari sing kisi sa phonok lai na gari phari gari kisi thang nai filesin ade gari bo gari bai nangka bahai ke gari nangka bo sing kisi yang titi sa sidi pura bo gari wo tamo nangai ne oma suk sotonjak kha tangai bike ha bu sing gari bu kisa na le na ade mo gari number TR01 AU 1660 TR01 AU 1660 gari Max pickup Bolero aso bom nang obisi nang na wah अच्छा karen senamna phale manta ge kokrai chengbai chengba buchilai mani chengba bo chengbo job jol laya bo wallele kusukok bo banglaya borok bo jetu accident bang kha jotono gothana dong haida ge borok burunan go siu jete bursik borok tong mani nok baikha jese kapano apun borok ni pocket ni no kare oi snamri nan go sikha engke borok ni malik bo go sikha engke chengba kunung laya job jol laya baikha borok snamri na go sikha ke na tabuk borok snambai paine thangnai ahani borong ngablai na ja kunu norok no kunu hinjana lake bo hinjaya na ka tinin baga sangla sinai borok snambai paine complete busuk jorati naithok snam galang thangka abrok no monorok ni kisa phunu ganta ka tinin baga sangla sen jotan hambai
我小妹推动我呢，个三两个罗曼龙得下，三两个把人家，然后做个大，然后嘛，这了都是拍家，俺们才没呀，不是把他家，这不能干的，这拍没拍到卡，不拍的你不能记得空来拍去，啊不是咱们那葫芦。这地方干的东西，这个不是拍起的空白拍出，看到。ini tunya lama pacu kota, tunya ya ta, terus sekian belum tini no, anggo.